Mar cuid den sráith éis atá TG cethir díú ar dhaoine óga Bunaíodh Nuacht Cúla cethir i 2023. Is clár nuacht é do dhaoine idir 8 mbliana díos agus 2 bhliain déag díos atá éireann ar gclár ar chanéal Cúla cethir agus TG cethir chun maith. Bhuailmid le Katelyn Hayes, aghaidh agus láithreoir le Nuacht Cúla cethir, chun leabhar le hí faoin fás agus ferbertá déanta ar an clár dí seo. Agus an tábhacht do bhaineann le nuacht a chuir fáil do fóistí tríomhán na Gaeilge. Tá seachtar goin ar an bheireann, Tá cethir tuairiscóirí úntacha i muid ar an móthir ag bailú na scéalta ag castáil le daoine óga agus iad san ag obair go réúnach. So tá Catherine thuas a gúga ola, tá Áine i mbliana clia, tá Conor lonathe i mbliana ar téirigh i ggéirí agus tá Róisín an seo in alamh ag clúdach cúga chonacht. Agus an sin tá mheán agus an bhirt aghaidh físe Sam agus Ben. Tá an trúir goin an seo sa stúdio agus chuireann Sam agus Ben na pacáistí le chéile agus an sin chuir mheán an clár láthair. So tá fuair an anna bheog a gcuin ach bhí ag obair lábhas láb le chéile gach éon seachtain. Minic a bhíon na tuairiscóirí istí is seomraí ranga ag play club leabhar nó blitzchomórtas pelle le daoine óga ach tá rochtain a gcuin ar scéalta idirnáisiúnta chumá ar nó spásaí ag fill ar domhan nó scéalta dóíire ar nó an méid atá dolarráis sa chraonlann faoi láthair. Is cinnte go bhfuil sim ag daoine óga sa nuacht. Bíonn siad sa chóir a géisteach leis an radio nó beidir go mbeadh an nuacht ar siúil ag a dismóirí sáile agus bíonn tuiscintachá ar méid atá ag dolarráid. Cliseann siad faoi Trump agus faoi ceannairí móra an domhan agus bíonn siad a géirí tuile óla seáil ar na scéalta sin. Bhí míad a géirí scéalta a chur fáil do dhaoine óga i meallach go dtitceadh siad an méid atá ag tarlú ar fud an domhan agus an seo in éireann agus tá muid ag súil go leannaigh siad orthú ag breathnú ar an nuacht amach an seo chumá. Tá dúchláin ag buint leis ó am chéile agus tú ag géirí scéal níos casta insint do dhaoine óga. Caiith tú defhnaíanamh de gohfuil tú buintú sát as focail éasca a dtitceadh gach aine mar is omí fála móra a bhíonn ag breathnú ar Nuacht Cúla cethir. So bí méid géirí na scéalta a bhrisise síos go dtí an bun leis an scéal is éasca agus is simplí a insint ach fós féin an tólas is nua agus is tábhachtaí a thuairt chumá. Tám anmhródúil as an bost agus as an méid tá buinte amach gom le Nuacht Cúla cethir is ban fíorhródúil de chud limní mé agus nuair tógach le Gaeilge mé nar rastal mé ar ghailscoil nó aonrad mar sin agus méid fás níos ní raibh le héad de rud ann, ní raibh canéal do chud tain ag Cúla cethir ach inis tá golóir faoin si fálamthe tá golóir chláiricha ar fáil do dhaoine óga le gur féidir le a nuachta áil as Gaeilge, le gur féidir le breathnú ar físeán ar YouTube as Gaeilge agus massam ghfuil sé go húntaach go méid an chéad glún eile in ann síimsíochta áil as Gaeilge agus réimse leathan ábhar ann dómh.